Berarti thon, berarti tanggai 17. Tanggai 17? 2, 20. Thon 20. Berarti akibat nyan kiban nyan, nyan berarti saraf droeneuh phon. Dicok dengan tiba-tiba berarti enggak. Dicok tiba-tiba berarti jitanyong keubeue manja, sedangkan keubeue manja tan, lemah hana. Enggak. Awalnya jituksa berarti jigari jihu, memang jihu. Jihu. Jihu memang lam watèe jigari lom watèe dah tu na hidup ni badan. Nan jiba beutôi. Keu nyan icok droen pajan? Nyan icok, buleuen 2 nyan, tanggai 6, 17 buleuen 2. Tanggai 17 buleuen 2 thon? Thon 20. Thon 20 ka. Icok droeneuh berarti jihu neuh. Pat icok i rumoh? Icok lôn keudè karéng bak keudè kupi. Oh, keudè karéng bak keudè kupi. Teungoh meukat mi dia. Teungoh meukat mi. Ka. Icok itanyong keubeue manja. Itanyong keubeue manja, ha. Angkai lôn, hana keubeue nyan begitu ka. Ha, ka. Sehingga dibawa kubon, dibawa kubon, akhé jih nyan, di desa, yoh piok Alue Dua. Ha. Bak Buni, Buni. Alue Dua, pat Alue Dua nyan? Lhok Nibong. Lhok Nibong, ka. Antara Lhok Nibong, Pabuli, Pabuli mana ni, nyan? Ka. Meunyoe keunan ka itôb, ka itôb jok nyan. Ka, ka lheueh nyan? Bahkan ka ngon lôn meuti lhèe droe teumpat. Teumpat meuninggai aju. Ipoh. Memang ada lah meuti nyan. Ya ada guru beliau. Ha, ka. Ureueng tengah seumayang jok. Oh, ureueng, oh, ka, ka, ka. Ka. Ha. Berarti droeneuh wab icok, berarti peugah neupula ganja. Oh. Kadang-kadang meugeupudok kan. Jadi trok keudeh? Trok keudeh ngon kai siksa dengan cu badan. Ha, siksa ni. Ya. Ka. Namun ilôn kena tahan, boleh peugah. Nah, hingga peugah lah urusan sabe keudroe. Hingga istilah singkat berarti dalam beberapa hari, le. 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 Hai peue le peuti, mi istilah nyoe, habéh toko dum dua boh. Ka, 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 ka. Ka, ka. Berarti jimé droeneuh keudeh u Lhok Nibong sagai? Memang keudeh. Keudeh mé? Ha, u Rancong hana iba neuh? U Rancong nyan, sikureueng peuet. Oh, meunan. Berarti, oh, kisah ilèe phon, lhèe boh, lhèe boh fakta. Oh, lhèe boh fakta. Berarti thon 90. Berarti droeneuh imé u Lhok Nibong, berarti jitudoh, berarti neupula ganja. Ha, berarti hana neumeungaku berarti lé ipoh ni. Lé nyan berarti ipoh lom, berarti na habéh péng, berarti meulhèe boh toko, berarti na, ya. Ya. Ha, ya. Ya. Oh, tidak lama kemudian, beberapa tahun kemudian, 94 penutupan dom. Oh, penutupan dom. Ha. Ditangkap lagi waktu main bola Tuan Tufa Barat. Pat idrop ni? Tuan Tufa Barat tengah main bola dia. Oh, tengah main bola di Bulan Tufa. Tengah kuat-kuat ulèe. Ka, idrop ni, tentera tu. Rancong. Oh, Rancong, ka. Awak Del, Del. Del, Del. Ha. Ka. Ha. Idrop tanggai 13 bulan 8. Tanggai 13 bulan 8. Di lapangan Blang Tufa Barat. Di lapangan Blang Tufa Barat. Ha. Ka. Ha, tengah mengikuti final bola. Ha. Antara pasukan kandang melawan, betul ada nyoe kan, Balai Karo. Apa tu? Muka Putra. Ha. Ka. Ka. Secara singkat, iba langsung u Rancong. U Rancong ni. Pos Del Inter. Ha. Ka jok keudroe kan? Ha. Disiksa tak pernah nampak matahari, bahkan ék hana teubiet di buleuen, lhèe buleuen 13 uroe. Nyan na, kenyataan, na tuléh. Berarti, padit thon, padit uroe disandra ni? 3 buleuen 17 uroe. 3 buleuen 17 uroe. Alasan idrop? Alasan idrop. Ha? Alasan idrop pasti GPK. Apa? GPK. GPK. Ha, oh, ipeugah droen GPK. Ngon ilôn nyang Cik Mat nyang kutanyong. Lom turi ngon Cik Mat nyang bupati jinoe. Nyang meutarun-tarun dia. Ha. Lé, ka, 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 ka. Berarti jidrop idrop, jitudoh droen GPK, berarti jipoh nyoe. Alah piah ipoh. Hai, hancô badan kah ini tu? Ha, hancô badan hingga sarah-sarah hingga buta lah jinoe. Ya. Ha. Berarti dudoe ipeuleueh nyoe kiban? Sampai teubiet surat jih, surat bebas berubat, pada keturunan kan? Oh, meunan. Oh, na surat bebas dari droen? Nah, ilôn beuraleh ilôn masa tu lebih-lebih na péng, na yub, le péng. Oh, dari surat nyan? Péng acok keu upeti. Watèe awak gok upeti kan? Meukai duek awak rayeuk upeti na pernah ibi lom. Ka. Berarti droeneuh duduk di KPK. Berarti hana terbukti peuleueh ni lah, mah. Watèe nyan berarti, watèe nyan Kasrem Robin Muklas Makassar. Robin? Muklas Makassar. Muklas Makassar. Ya. Tiga itu Mamang Sugiaman ureueng Makassar jih. Ha. Nyan Pak Mamang nyan ka yue teuh lheueh kèe langsung geupinah. Yo, meuti. Oh, meunan. Puna ni? Mamang Suryaman. Bambang Suryaman. Maman, Maman. Maman Suryaman. Berarti pu pangkat i? Ka rayeuk, aduh, nyan ka rayeuk pangkat dah. Oh, ka rayeuk. Kampung Lawang dah, dah. Berarti watèe ipeuleueh droen kiban? Ipeuleueh lôn berarti payah hubungan dengan HAM Swiss. Luar nanggroe. Oh, HAM tentu. Memang luar nanggroe memang. Ya. Ka. Dengan pertanyaan, dengan pertanyaan, apakah yang bernama Murdan sudah dilemparkan ke pengadilan? Ha. Apakah sudah mendapat bukti-bukti atau kalau sudah dapat bukti, tolong limpahkan dia ke pengadilan. Kalau enggak, tolong lepaskan secara singkat. Ha, beuna. Ureueng nyang jipeuleueh. Ureueng nyang jipeuleueh. Awak nyan peugah apa ni? Total berarti jitreun droen berarti buleuen inan? 3 buleuen 17 uroe. 3 buleuen 17 uroe. Berarti nyan penyiksaan tapi bu na ibi. Nyan na ibi ka maté tu. Pane? Ilôn dak hancô darah. Hana ureueng cèt nyan, sel nyang darah. Ha. Darah meulôn pih. Sangat 13 buleuen sekian. Buat. Nyan tu padub dari kureueng peuet? Kureueng peuet, ya. Balik nyan, sibuleuen 4 uroe teubiet nyan ka lhèe geujak Kasrem. Jak Kasrem berarti panglima lah? Keu nyoe, doktor di Kasrem. Oh, doktor di Kasrem. Lhèe geujak. Ha. Berarti Nyan teubiet 18 ni geupilih. Ha. Oh, berarti enak. Oh, lheueh nyan, ipeuleueh droen berarti bersyarat atau kiban? Ipeuleueh keu na pertanyaan dari luwa, dari HAM luwa. Ya, HAM Malaysia, pane na ipeuleueh? Oh, beuna. HAM Malaysia jih sih. Oh, beuna. Awak jinoe nyang huru kan, nyang peue kan? Palang Merah Indonesia kan? Ha. Dipikir nasional. Hai teupeu musang dia. Oh, beuna. Berarti nyan berarti dua goe droe berarti. Selama udép ni berarti dua goe drop nyang saboh tuduhan. Lhèe tu. Lhèe goe, nyang saboh teuk. Ha? Nyang saboh teuk. Nyang teuk tu. Dipeugah lôn pulang aja ngon tentara. Oh, nyang keulhèe. Ai kureueng nam nyan. Thôn? Kureueng nam. Thôn ni kureueng nam, berarti peugah droen pulang ganja ngon? Ngon drop tentara. Ngon drop tentara. Na drop ngon tentara? Na, tuan. Keupeue neudrop karena beungèh ipoh droen trép kureueng peuet, neudrop kureueng nam. Oh, dia beli lakèe ganja, beli hana saya kat tu petrol, kemah drop. Oh, dah. Ya, lakèe ganja bak droen ni, tu petrol neudrop. Lôn tuan drop. Ni na neupoh. Ai, kamu lo, tentara kamu lagi polisi je. Oleh tu. Ah, beuna. Ni, neudrop nikat ni. Lôn tuan ikat. Nan pakai ngon. Paling na ngon, ya, cok silop, jumlah nak buka dah keroy. Kon, ngon, sidroe, neudrop ada pun kiban. Apa ni lain? Oh, sidroe ni, hana lain, lagi jam. Batu, kau nyo ramai. Ha? Punya ureueng macam nan 18 droe, beureutoh mandum ureueng dah dengar. Iblu. Tentara beri droe? Dua Mustafa ngon Jailani. Mustafa Jailani. Mustafa yang peuet krek kuneng dan bru ka jih peutok tuyuh. Berarti jih peuet krek kuneng neudrop neusandra. Padum jeuem neusandra? Dari poh teungoh peuet keu poh 6. Teupot. Poh 6. Oh, nyan beuruleng. Oh, nanti neusandra berarti. Tapi karena baru awak baca kujak dari tentara ke? Tiap-tiap teringat kuno kau palsu-palsu ke lôn ni, mana cek. Ka, ilèe, ilèe. Ka. Ka, ilèe, jangan tak ada. Jadi ka ilèe. Ingat kan benda tu dia kan kena hukum. Siap, siap. Okey, okey. Okey, okey. Pasti lagi ni, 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 siap. Ka ilèe, ka. Aku, aku. Ka, ilèe. Jadi, neudrop nyan na neupoh. Hah? Nyang keu lé neudrop dua droe nyan na neupoh hana? Ai, mulia. Bang dong yang Oh, mulia. Oh, mulia. Berarti ka mulia lah. Berarti nikat tadi awak nyan dah meunan. Mulia, mulia. Pandai tu musuh tengok. Ah, ka. Jadi kau neubalah dendam pada thôn ni kureueng peuet. Pandai na. Kau, kau? Dia dah ilmu salah. Oh, je, ya, ilmu. Ka. Berarti lheueh nyan berarti idrop droen pajan? Lheueh nyan kon peugöt perhitungan. Bèk teuulang kan? Bèk teuulang kalau ubah saboh moto raya, maka jiba saboh moto Rio. Imeh kenapa dah ni? Ngon ni, Pak. Nyan siok, siok moto udép, Pak, nyoe. Ah, siok. Ah, Abang Nong tak lupa. Oh, dia nyoe ji, Pak. Cocok, Pak, cuma nyoe. Ah, berarti ni dalam 3, dalam thôn 6 nyan ni yue mè ngon ni saboh rayeuk. Wai, dong nyoe meulayeue adoe. Kena kata ureueng rayeuk pangkat. Lagi dong meukuyak pula keu tingkat kah nyan. Dong tak saya kah. Nyan dong kupeuriyoh inoe keupeue haba bak dong secara ikhlas. Pane na ikhlas, sedangkan kajak bak dong bunoe nyan. Kek pengecut. Ka jinoe ikhlas kena kah lagèe nyoe, teuma na putih. Memang kah beuh keu lôn kah nyang teumak lôn. Jak yue keunoe meusaboh riyoe, eunteuk saboh lhèe kaba. Watèe trok lé, beutôi-beutôi iba saboh riyoe maté, meusaboh murah, murah mulai maté lampu. Oi, peue lampu-lampu lah udah. Watèe trok lé, awak nyan ka idrop, awak nyan idéh keunan gari hana pulang. Oh, gari hana pulang. Hana pulang. Oh, ngon gari droe ni ikat. Gari droe jih ka beutôi padum. Ha. Ka. Ha. Besok pulang, hai Datuk hukum. Ha, ha, ha. Cuma idéh engka itanyong. Ha. Engka ilong watèe sak besok dia nak sikula, yang nu dia, watèe dak ada duit dah kan. Ha? Sikula, cuma ayu, Pak. Oh, sikula, sikula, sikula. Ke mana hukum kewan, anak. Sang payah dah temu, kena meunoe payah temu. Kena inoe ke. Hai, gop nasi ke? Ha. Ilong. Ha. Jadi, ijak saboh riyoe ijak? Saboh riyoe, beutôi. Oh, lheueh nyan hôi mè nyoe? Ha? Ureueng jong jih. Oh, keudéh ureueng jong ijak peusikula nyoe? Dia bak rumoh dia. Ha, oh, bak rumoh Salom. Ha, bak rumoh thôn 4 irok deh. Ha, berarti trok keudéh padum uroe peusikula nyoe? Hana trép. Hana trép nah. Tapi brat, tho brat dari thôn 10, perbandingan jih 4 ngon 6. Hai, jeuet mupoh dia. Oh, watèe 6 hai poh. Nyan watèe nyan, teujebak berarti jidrop bakong seubaka. Talong saboh karton. Jidrop, kan? Hai memang talong. Kalau untuk lancong kai ba balong, hai balong bloe, hai balong. Memang trok deh. Pane na talong. Lôn tuan keuneuk peugah aju mè na ureueng meukat berarti tunyok bloe barang tukeue bloe nyan jeuet teumak lông pun na lôn mah. Hah? Hai memang fakta nyan, palsu nyan. Ma ureueng carông dong ipeugah palsu. Di Teungku jih, keunan peurhubung aneuk nyang ka polsek na pangkat di Bogor, watèe nyan keunan ngon huru. Pulom ureueng jih ka geuteubiet lom mangat dalam buah bang. Peucok ureueng jih, pane ya cok ngon itu, tu jai belum. Kan? Mangkai lôn tuan pempeng ibi nyang tan. Oh, berarti hana ipoh berarti dari 6 ah? Pane jih poh nyang, awak jih nyang jih ka, nyang memang na itu dikali. Jadi keulumpur nyang tu. Ya, ikan tu ipasoe lam ban? Keulumpur. Keulumpur. Keulumpur hancô beutôi-beutôi nyan. Oh, berarti, oh, watèe drop teuntara nyoe hana berarti ya? Nyan watèe keulumpur beuratus juta, beumiliar jamok. Jamok untang até. Seksa, ah. Berarti tudoh GPK tu, nah? Ai, memang keu lôn mantong watèe nyan. Anak gob, mandu. Anak gob mati keu timbak, bab peuriksa. Udeh-udeh bapak. Hai kawin dua itu boh dendam. Boh hai belum. Enggak tahu. Enak nak pilih, nak pilih. Hana? Berarti droen lé poh-poh nyan keuh berarti saraf istilah jih hingga buta na meunan. Ya, walaupun na ijok surat meuubat. Peue jok surat meuubat teuma tajak péng lakèe. Oh, meunan. Oi, lakèe péng jih. Ubat. Ini kan nyoe paling jelas. Berarti droeneuh ngon pemerintah jinoe meusti kiban nyoe na peureumeun nyoe. Hah? Droeneuh meusti na peureumeun jinoe meusti awak nyan hana aju. Ha, itu. Itu buku ju. Awak pejabat jinoe ureueng ka maté, gaji ureueng ka maté jok. Ha? Ureueng ka maté, maté jok. Ureueng ka maté? Maté jok. Ah, pejabat jinoe. Pane na ya pula ya lapor USK ya, pane na. Pengadap ya. Pen 100.000. Oh, berarti enak berarti. Berarti dudoe berarti droen buta total laju. Ah, berarti bacut-bacut lah karena penyiksaan bunoe lah. Ya. Thôn 10, 14, 6, bah. Berarti dah meusaboh hana terbukti berarti. Nyang teubukti 7/6 bak nan sandera-sandera. Kiban cara bukti, sedangkan barang kon barang ilmu. Meunyoe huköm bangai, ata lôn, meunyoe calon droe. Banyak abak beutôi ata lôn. Meunyoe huköm bangai, kon ata lôn. Nyang keujeuet meunyoe huköm bangai calon beda. Kadang-kadang di tapak rangkeum nyan tu, itanyong watèe pemeriksaan secara sehat nyan patah pakai. Nyan langsung ipeugah, "Ayo, bak peujaga, baru." Supaya tamong ngon Abu Pri. Peue ban tapeugah tateupeue huköm tapeumiet bak binéh krueng binéh lôn. Kareh na peue? Keupeue-keupeue hinan, hai lôn teupeue salah nyan, peue hinan kan teupeue ata lôn. Cuma lagèe nyan jih, nyang nyoe tapeugah keu nyang nyoe. Kon jih kena nyan informasi. Nyoe kisah nyata. Kisah nyata. Hai meukeun kisah nyata jinoe kuah beukah lah. Siat jok usuk pasé ba balum ka eu trok noe jeuet-jeuet kuah bah. Walaupun ngop. Toh usuk pasé. Cara nyang paling rayeuk jih di Aceh. Usuk pasé ente ureueng ilom hana kuduri. Ini dua. Nyang itu usuk pasé. Oh, ka. Deh Harun dua. Ha. Iduri dah ni. Watèe kalian nyan, dong nyan thôn 15 bak seumeujid. Nah. Nyan ilèe kuteumanyong. Kuteumanyong jih banoe ilèe hong pli ke? Banoe buah. Bui asèe nyang thôn pun. Nah, itu meucok péng bak almarhum maté. Meu-7 teungoh. 7 juta teungoh, tayang pukul tayang tabloe meuh kamu ni. Pin hana meurumpok. Hana meurumpok? Pane meurumpok awak, igop deungon buah. Hai pengacara kan beulanja jih pulé. Oh, berarti thôn nan ni. Untuk pulé. Untuk pulé. Mantap deh. Iji hana ka maté, taseubut nan lam Quran tapeugah nyang fakta itu. Kon, mantap deh, Bang Mika dah. Kok jih nyang lupa itu nyoe. Abang ini tiap-tiap pesoh nyan ini tetap, na peutaian kada. Tapi itu nyoe gitu. Tiro tu kan? Ya. Sedangkan jih, nyang baca jih, hana teuh meurumpok ngon lôn. Berarti droen watèe jidrop nyan. Watèe meurumpok jih apa jih? Angkeu kon. Watèe idrop thôn 10, thôn 14, takheun di 6 ka salah. Berarti ka sandera-sandera. Dah hana ipoh pi ke? Pane salah? Kon kira salah i 6. Hana salah, kena kena pupuk pun. Betul ka? I 14 nyang baik ka, i 14, i 6 mana? Haji poh beukah bibi-bibi nyan, saya kira. Berarti hana mahkamah watèe nyan? Watèe thôn 14, na 10 nyang hana pat urah, ha? Pane na pat masa dom? Peuet, nyang kan bak Kapolres. Bak polisi, bak huköm kan? Polisi nyoe hana bangai. Pai peugah dulu, barang bukti nyang lakèe keu haba. Hana bukti pernah na kai, pernah surat aja pernah terima. Oh, hana ya. Hana. Itu hana nuntut balik. Hah? Hana nuntut balik. Pat nuntut balik, ya? Nuntut lam kuari, rimong, bak rimong dah peugah lom. Oh, ka. Bak rimong ada, dah peugah bak rimong dia tu. Berarti nyoe ka lheueh damé, peugah na pengadilan, berarti hana cit dah. Pengadilan nyan ka bagi awaknyan. Bagi rakyat mana pengadilan? Ka beureh, ya.